2016 сылы Ил Дархан нэһилиэктэри тупсарыы сылынан биллэрбитэ. Быйылгы сыл сүрүн суолтата тыа сирин ис-тас көстүүтүн тупсарыы, дьон олоҕо табыгастаах буоларын ситиһии. Маныаха республика күрэх быһыытынан субсидия көрүөхтээх. Бу үбү нэһилиэктэр туох сылга туһаналларын бэйэлэрэ быһаарыахтара. Ким эрэ ититии ситимин тардыыга, нэһилиэк тас көрүҥүн тупсарыыга, уулуссалары, дьиэлэри өрөмүөннээһиҥҥэ туттуоҕа. Бу күҥҥэ 100% ититии ситимигэр холбонон олорор Нам улууһун кытыы сытар бөһүөлэктэригэр биһиги устар бөлөхпүт миэстэтигэр тиийэн үлэни-хамнаһы, инники былааны билистэ. Бүгүн болҕомто киинигэр Арбын, Көбөкөн нэһилиэктэрин биир күннээҕи олоҕо. Нам улууһун Арбын нэһилиэгэ Өлүөнэ өрүс уҥа биэрэгэр улуус кииниттэн 84 километр тэйиччи турар. Олохтооҕо 275 киһи, сирин уопсай иэнэ 77 929 га. Син эмиэ атын тыа сирин курдук сүөһү-сылгы иитиитинэн утумнаахтык дьарыктанар бөһүөлэк атыттартан уратыта диэн нэһилиэк 100% киин ититии ситимигэр холбонуута буолар. 2012 сыллаахха баһылыгынан талыллыбыт Николай Соловьев биир бастакы соруга олорор условияны тупсарыы этэ. Бу силигэ ситэн, билигин Арбын хас биирдии дьиэтэ сылааһынан хааччыллар, итии-тымныы уу тэҥинэн кэлэр. Нэһилиэк 100% ититиигэ холбонон турар. Ол курдук онтон 30 бырыһыана толору хааччыллыылаах дьиэлээх. Ол эбэтэр душ, туалет барыта баар. Ол курдук социальнай объектарбытыгар, кулууппутугар эмиэ иһирдьэ туохтуур туалеттыыр условияны биһи тэрийдибит. Оскуолабытыгар эмиэ благоустройствоны киллэрдибит. Мас мастыыр оһох оттор диэн тугун умна быһыытыйбыт арбыннар ититии киириэҕиттэн нэһилиэк биллэ сэргэхсийдэ, саҥа тыын киирдэ диэн бэлиэтииллэр. Бу күҥҥэ биир бырысыап маһы сэттэ тыһыынчаҕа киллэрэллэр. Улахан дьиэлээх дьон кыһын устата түөрт бырысыабынан кыс тахсаллар. Онтон киин ититии ситимигэр ыйга икки аҥаар тыһыынчаны арбыннар төлүүллэр. Ол оннугар сарсыардатын сөрүкүбүт дьиэҕэ уктубаттар, мас хайытан, оһох оттон түбүгүрбэттэр. Олорор дьиэни сэргэ бары кэриэтэ социальнай объектар толору хааччыллыылаахтар. Бу билигин оттон центральнай туох буолан дьиэлэр гына дьахай тиийдилэр. Бары оттон билигин үс сыл буолла биһиэхэ били туох киирбитэ центральнай отопление киирбитэ. Мас диэн умнан онон оттон билигин благоустройстволаах дьоннор оттон куорат ыаллартан туох да итэҕэһэ олороллор. 2 километртан ордук ититии утаҕын икки хочуолунай хааччыйар. Манна 21 киһи түбүгүрэр. Хочуоллар чоҕунан оттулаллар. Таас чох кыһыҥҥы суолунан Кангалаастан тутатына тиэйиллэр. Арбыҥҥа кииннэммит ититии ситимигэр холбонуу хайдах саҕаламмыта? Нам теплоэнерго диэн тэрилтэ буолбуппут. ГУП ЖКХ-ттан арахсан. Ол тугар был генеральный директорбит Игнатьев Николай Васильевич саҕалааһынынан бу кыра нэһилиэктэн отопленияны ыалларга киллэриини саҕалыахха диэн кини инициативатынан чэ тохтооммут уонна били хаччы ордук хаччы баар курдук буолбута. Ону туохтаан Арбынтан саҕалыахха диэбитигэр онно биһи кыттыһаммыт сразу илэ хабаналаммыт проект оҥотторон хайаан бу билигин бары отопление холбоно олоробут уонна оттон уулаахпыт. Инньэ гынан уулаах буоламмыт благоустройство ыаллар оҥостоннор үчүгэй. Уу баспаппыт, туох да абыраммыппыт Биһигинээр өссө ордук кэргэттэрбит абыраннылар быһыылаах. Туох да автомат стиральнай эҥин мойка ис уйалларыгар иҥдэрэ уу тохпоттор хайаабаттар. Биһиги сөпкө дьаһанан буоллаҕа. Биһиги сөпкө дьаһанныбыт дии саныыбын. Оннуттан билигин кырдьык сорох гаастаахтан нэһилиэктэр ымсыыраллар иһи уулааххыт диэн. Биһи уубутугар уу баар буолла да оттон благоустройствоны иҥин оҥостор. Ыал бөҕө билиннэ, саҥа дьиэ бөҕө тутулунна. Урут холобура 15 сыл устата дьиэ тутуллубатаҕа биһиэхэ. Ол курдук аны ыччаттар эмиэ төннөн эрэллэр. Онон нэһилиэктэргэ хайаан да наадалаах дьыала эбит диэн. Дьаһалта көмөтүнэн бу салааҕа ыытыллар бары кэриэтэ социальнай программаларга кыттан нэһилиэнньэ ититии ситимигэр босхо кэриэтэ холбоммут. Магистральтан дьиэҕэ диэри ороскуоту субсидия саппыт, тиэргэнтэн киирэр турбаны 2 миэтэрэни ыал бэйэтэ уйуммут. Бастакы сылга биһиги пилотнай нэһилиэк буоларбыт быһыытынан биһиэхэ теплотрассаны дьиэҕэ 2 миэтэрэҕэ дылы чугаһатан аҕалан тардан биэрбиттэрэ. Онно ол эбэтэр оччо ыал бу дьиэ иһинээҕэр отоплениетардарыгар ороскуотуруохтаах этэ. Ону даҕаны Министерство труда и социального развития иһинэн туран центральное отопление холбуурга малоимущай ыалларга көмө баар. Ол туран тыа ыалын нэһилиэгэр почти 80 бырыһыаныгар дылы бары оннукка хапсабыт биһиги. Ол иһин туран 125 тыһыынча дылы дьиэ иһинээҕи отоплениетардарга көмөлөһөллөр. Ол иһин бастакы биһиги киирээччилэрбит этиэххэ наада олох ороскуоттара кып-кыра киирэ, мизернэй. Дьиэ иһинээҕи отопление центральный социальнай харалта управлениетын оҥотторобут, тугу бу манна теплотрассаны Нам коммунтеплэнерго бэйэ тардыбыта. Кэнники сылларга биһиги уже пилотный проект буолан уже республика тарҕаммытын кэнниттэн Министерство ЖКХ линиятынан эмиэ отопление холбонооһуҥҥа бу труднодоступный нэһилиэктэргэ диэн программалаахтар этэ. Ол онно киирсэммит эмиэ 3 миллион 800 ламмыт кинилэр нөҥүө хайааммыт бу основной магистралларбытын быраҕаттаабыппыт. Ол онтон киирбиттэрин кэнниттэн дьиэлэригэр дылы ким 5 метрэ, ким 5 метрэ, ким 10 метрэ бары бэйэлэрэ тардыбыттара. Онон син биир социальнай харалта иһинээҕи программа лүүрүнэн сибээстээн бу кинилэр чэ 125 тыһыынчаттан таххалаахтар эрэ ордук төлөөбүт. Чэ ким эрэ биэһин, ким эрэ 30, ким эрэ 20 инник эрэ хайаатылар диэн биһи хайыбыт. Быйыл Арбыҥҥа Чурапчы Мугудайын холобурунан агрокластер тэрийбиттэр. Манна биэс ыччат 25 сүөһүнү атыылаһан, саҥа тутуллубут хотоҥҥо хороҕор муостааҕын туруорар. Саҥа саҕалааччыларга дьаһалта ынах ыыр дойкалара атыыласпыт, аны сүөһү сааҕын таһаарарга дьоҕус тракторы сакаастаабыттар. Кластерга биир бастакынан киирбит киһинэн Мичил Исаков буолар. Эдэр киһи быйылгы сааһы ордук бастакы төрүөҕүн долгуйа күүтэр. Ой, баҕар баҕарар баҕам элбэх булайа ходом гыдыр. Полностью механизированный оҥордох олох ой бул этэ. Тон трактор улнабын урлон улным. Оччоҕуна дьэ үлэбин төһө галларынан түбүстээтим. Эһилгиттэн то дохуот таҕыстаҕына үлэһит улным. Агрокластерга киирбит түөрт уол дьиэ тутуутун программатыгар хапсан Арбыҥҥа сыл бүтүүтэ малааһын тэрийбиттэр. Мичиллээх Нарыйа саҥа дьиэлэригэр номнуо сантехникатын силигин ситэрэн, куораттыы дьаһанан олороллор. Онон биир сыл иһигэр үлэлэнэ, дьиэлэнэ түспүт үөрүүлээхтэр. Тэһибилиин олорон эн баран мас бастайыллары хаддыр уже киһи дьиэ. Ан ол саҕана оллаа оттуола хатыкын тоҕон өлөмла. Баран хаас мас кэрдээн, сааһылаан, куурдан, хайытан. Ол бала. Билигин билигин алҕас талбаппын диэбиккин да. Дьиэбит таһан оҥостуохпутун наада, олбуорбутун, оҕуруоппутун диэбит курдук маны хаһаайыстыбатын уопсайынан хайыр буоллахпыт дии. Аһа, сайыннара турабыт. Өссө да үлэбит элбэх, мантан сайын олох күүскэ үлэлиир дии. Тупсаран оҥоруу сылын эрэллээхтик уонна сүрүнэ бэлэмнээх көрсөр арбыннар быйыл сүрүн күүһү бөһүөлэк тас көстүүтүн тупсарары былаанныыллар. Манна даҕатан эттэххэ, нэһилиэккэ сыллата суоллары өрөмүөннээһин ыытыллар, уулусса светодиод лаампаларынан сырдатыллыбыт. Былырыын олохтоохтор күүстэринэн уулуссалары ыраастаабыттар. Бэлиэтээн эттэххэ, Арбын нэһилиэгэ сыллата кэриэтэ халаан уутугар барар. Ону ол диэбэккэ, олохтоохтор баҕаларынан кинилэр күүстэринэн нэһилиэккэ олох күөстүү оргуйар. Биһиги билигин максимально нэһилиэк уютнай буоларыгар дьулуһуохтаахпыт. Тас көстүүтүгэр, иһигэр хайдах киһи сылдьарыгар, киһи хаамарыгар уопсайын кута-сүрэ тохтуур буолуохтаах диэн. Потому что тыа нэһилиэгин тыа сирдэрэ нэһилиэктэрэ туран дьиэлэрэ-уоттара үрдээҕин эргэрэн, хайаан кэнники ити хорох ыраах нэһилиэктэргэ тутуулар иһин барбаккалар дьиэ нэһилиэк морально бэйэтэ кырдьан хаалла. Уопсайын эстетически. Онон билигин бу благоустройство сыла биллэриллибитинэн биһиги нэһилиэнньэни өрө туруораммыт, кинилэр дьиэлэрин тастарын оҥостоннор, дьиэлэрин ремоннааннар, бу дьиэ тас көстүүтэ тупсарыгар, биһиги холобур ханна эрэ дьон сынньанар кииннэрэ маннык туохтуулларыгар тупсалларыгар онно үлэлиэхтээхпит диэн Ол чэрчитинэн этэр буоллаха эмиэ федеральнай целевой программаҕа кыттаммыт быйыл биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствотын ниэтинэ кыттаммыт эмиэ обустройство зоны отдыха диэн туохха кытынныбыт, грант кытынныбыт. Онно киисэммит билигин 2016 сылга оҕолор сынньалар центрдарын кииннэрин тутуохтаахпыт. Арбынтан 4 километр бэтэрээ турар Көбөкөн нэһилиэгэр салгыы айаннаатыбыт. Нэһилиэккэ бу күҥҥэ кииннэммит ититии ситимигэр холбонууга күүстээх үлэ ыытыллар. Арбыннар холобурдарын батыһан, ыаллыы сытар нэһилиэккэ бу күн 87% олорор дьиэ сылааска холбоммут. Маны тэҥэ социальнай объектарга итии-тымныы уу киирэн, үлэ биллэ чэпчээбит да, сэргэхсийбит да. Нам улууһун Көбөкөн нэһилиэгэ Өлүөнэ өрүс уҥа биэрэгэр улуус кииниттэн 5 километр тэйиччи турар. Бу күҥҥэ нэһилиэккэ 500-тэн тахса киһи олорор. Этэргэ ли гаастаах да үчүгэй дииллэр. Тоҕо диэтэр билигин холобура ити субсидированный туох буолар. Били төлөбүрэ. Ол иһин холобура чэ дьоннор чэ в среднем ыллаххына ыйга чэ балтара икки тыһыынча курдук төлүүллэр. В среднем. Сылаастарыгар. Сылаастарыгар. Онтон отдельно были ХВС диэн мөһөөх хасара курдук аҕайах суммата. Ыччат туохха цивилизация тардыһар була. Холобура, оһох билин ыччаттан үгүс өттө бара диэппин, но үгүс өттө ыччаттар оһох оттуохтарын баҕарбаттар. Үгүс өттө чэ урукку курдук ынах айын көрүөхтэрин баҕарбаттар. Баалар, но киһи барыта поголовно буотахпа дии. Ол иһин биһи билин холобура основной били политика диэн социальный туох оохто хатыбыт. Холобура, үлэ таһары нэһилиэккэ. Самое главное ол эдэр ыччакка. Көбөкөҥҥө түөт түөлбө үлэлиир. Нэһилиэк сайдыытыгар, күннээҕи үлэтигэр бу общественнай хамсааһыннар төһүү күүс буолаллар. Быйылгы да тупсарыы сылыгар түөлбэлэр балай да былааннаахтар. Биллэрин курдук саас ыраастаныы декадата барыаҕа. Түөлбэлэринэн даҕаны, оттон нэһилиэнньэ уопсай сылаайы буолааччы даҕаны. Уонна оттон оҕолорбутугар диэммит маннык детскай площадка арыйар планнаахпыт холобура. Благоустройство бар буолан уже ыччаттарбыт да элбээн эрэллэр диэн аныбын мин. Холобура. Олохтоохтор да кэлиилэрэ илин наһаа элбэх пустой дьиэлээх этибит. Билин уже төннөн эрэллэр диэн. 5 километр усталаах ититии турбатын Көбөкөҥҥө биир хочуолунай хааччыйар. Маны тэҥэ Көбөкөннөөҕү учаастак 15 километр тэйиччи сытар Фрунзе нэһилиэгин көрөр-истэр. Онон үлэ да хара баһаам, ноҕуруускалаах да курдук диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Этэргэ дылы биһи кэрдэр маспыт түбүтэн испитэ. Аны бу дьаһалта сөптөөх дьаһалылаан основной тыаһырын итидиинэн хайааҥҥа ити үчүгэй көмө буолла. Бары билин үөрэ-көтө батареяларын эрэ тутан караллар. Бу Көбөкөн нэһилиэгэ куһаҕана суох нэһилиэк. Былыр-былыргаттан сайдыылаах, ол гынан билиҥҥи бириэмэҕэ 800 киһиттэн примерно өссө 800 тыһыынча чугаһатан эмит төптөрү билигин 500 киһи олорор манна. Онутун өссө ол сүчэгэ киһи баҕар антах студеннар игиннэр халлааттар буолуохтара онон манна өссө аҕыйах киһи олорор. Ол гынан баран бу мин баҕам диэн ыччаттар кэлэн үлэлииллэр. Ол гынан баран бу ититии уона били баран аалаллар. Биир сыл үлэлииллэр. Тэн оҕонон оттор дьиэҕэ, тымныы дьиэҕэ ким үлэлиэҕэй? Билигин отто эмиэ туох сана былааннар бааллар быһыылааҕа туох общежитие игин курдук улахан дьиэлэри тутуу испитэн только эдэр ыччаттарга диэн. Дьэ ол кыаллара буоллар биһиэхэ усталлар даҕаны атын специалистар да баар буолуо этилэр. Киһи олохсуйарыгар табыгастаах условияны тэрийии нэһилиэктэри тупсарыы баһылыктан улахан тутулуктааҕа биллэр суол. Онон эдэр эрчимнээх салайааччылардаах икки кытыы нэһилиэк улууска эрэ буолбакка, Саха сирин үгүс нэһилиэктэригэр холобурга сылдьаллар. Быйылгы биллэриллибит тупсарыы сылын бэлэмнээх, эрэллээх көрсөллөр. Бу мантан өрө тахсан, нэһилиэктэргэ ыччат дьон кутун тутар сайдыылаах сырыылаах аныгы тыа сиригэр иккис тыыны киллэрэр сорук турар.